umutekano umunezero ntangere byo gusubira ku bana namwe banywanyi bacu mu bana natwe makuru n'ibiganiro bya minsi yose tubandanya gushikiriza kuri n'umuboneshe kure yacu ari nayo yanyu muhuza tivi uyu ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru ni amakuru tuza kugaruka kuri bimwe benshi bariko baribaza ko muri kino gihe ipfungwa rya arenga yome bunyoni benshi mu babyeyi babyaye abana barumva yuko n'ubundi we akwiriye umunyururu wo guherayo uti kubera iki benshi bari biyumvira uku nuko impfu za bose bo mu muryango wa bunyoni iyo babavukanye biwe benshi bavuga ko ari we zoba zaraturutse ko ese ni kuki babyemeza bati inzankano zo muri politiki ziratangaje n'abavukana ntizibasiga ni abavukanye gikuru na kirumuna bose basangiye ababyeyi aba bose baragwanye bararwanya ngabo za eftede bose barabaye mu nzego z'umutekano z’u Burundi bakaba barambaye kandi n'amapete ahambaye barajejwe amabanga akomeye mu gihugu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu umwe yashyigikiye ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza ubundi araciyamiriza umwe yahamye imwe nabo kugeza no mu mahanga iyo yahungiye aba rero akaba ari jena de polisi arenga Yome bunyoni ndetse na jena de burigade rodirige bunyoni abavukanye rodirige bunyoni na murumuna we arenga Yome bunyoni bari mu bagwanyi ba kera ba efu mbere yo kwinjira muri efudede bivugwa ko bari basanganywe umuhari wabo wakorera mu kanyoshi ariko mu nyuma barahava baragondozwa barifatanya na efudede mukamenge bose uko ari babiri baraduze mu mapete umuntu waza ngo abuze efudede ariko arenga iwe mibunyoni naho ari we muto ni we yamye ari imbere mu mapete aho bagarukiye mu gihugu warenga iwe mubunyoni yagiye mu gipolisi rodirige bunyoni nawe aje mu gisirikare bose kandi barabaye mu mabanga akomeye y'igihugu gushyika batandukanijwe n'ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza uyu rodirige bunyoni tuvuga yavutse ku igenekerezo ya mirongo itatu uruhesha umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu n'indwi ku mutumba wa gihinga muri komine mpinga kaveho mu ntara ya rutana akaba yarize amashuri y'ubwigisha lise pedagogike amaze kwinjira mu gisirikare akaba yarahawe maturikire esi ubusa ubusa gatatu kabiri araduga mu mapete gushyira kuri generale de burigade rodirig bunyoni yakoreye mu buyobozi bukuru bujejwe abahoze ku rugamba diregisiyo generale de zanisie kombata mu nyuma arungikwa mu buserukizi Burundi mu makungu akaba yarakorewe cyane mu buserukizi bw'uburundi ipeke mu bushinwa ni britoria muri afurika y'epfo ahoze kandi yaba agejwe ibya gisirikare arenga iyo mibunyoni we akaba yaravukiye mu kanyosha mu mpanuka w'igisagara cya bujumbura kuge nekerereza mirongo ibiri na gatatu ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri amashuri yiwe yayize ku ishuri rito rya Kanyosha kuri Kanyosha abandaniza kuri riserutovu muri kaminuza y’u y'uburundashaja ku rugamba aho bahagarika intambara yaba amashuri bakora bandika ku ishuri bita ekore bibirike mawusi aho agarukiye mu gihugu rero arenga iyo mibunyoni yararongoye ibiro bikuru by'igipolisi kivanze hagati y'umwaka w'ibihumbi bibiri na kane n'umwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu kuva muri uwo mwaka gushyikara umwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi arenga iyo mibunyoni yari umuyobozi mukuru w'igipolisi cy'u burundi akaba yarajejwe n'andi mabanga ahambaye akaba kandi yaranabaye n'umuyobozi mwishyikirazijwe kabine sivire mu biro by'umukuru w'igihugu kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane gushyirwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu akaba yari umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama nkuru y'igihugu igejwe umutekano n'andi mabanga yagiye arazezwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu abavukanyi rodirige na guillome baratandukanyijwe n'ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza bunyoni we rodirige bunyoni akaba yarazwi nk'umuntu w'intungane ya nka akarenganya n'amanyanga noneho nayo mpamvu atashigikiye ihonyangwa ry'ubwirizwa shingiro aho perezida nkuru nziza yihabwira ikiringo cya gatatu arenga iyo bonyoni we akaba azwi nk'umuntu ahahamiye cyane amatungo avugwa mu byo guhonyora agateka ka muntu no kurundarundara nya amatungo yavuzwe mu madosiye menshi cyane yo kunyonora amatungo y'igihugu aho mu mwaka wa 2015 bibiri na cumi na gatanu giyome bunyoni ari mu bashigikiye ikiringo ca gatatu no mu bahohoteye bikomeye abanyagihugu batemeye ico kiringo roderige bunyoni yahungiye mu gihugu cy'ubuganda amaze kubona ko ubuzima bwe bubangamiwe cyane nk'intwazangabu yahoze muri efudede itemera ikiringo cya gatatu ubuhungiro na ho akaba atarigeze yoroherwa kuko intumwa za Bunyoni za Goma zirungikwa gucunga ibya muri gitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu jenaire de burigade rodirige bunyoni yasizwe ko umutaye mpuzamahanga ukugera afatwe harungikwe mu burundi mu ijoro rishyira irya mirongo iri na kane rishyira iryohewa mirongo iri na gatanu umunyonyo uwo mwaka jenaire de burigade rodirige bunyoni yari i kampala mu buganda ahitanywe n'indwara inyuma y'urwo rupfu intumwa za Nkuru nziza na bunyoni zaragaragaje kwibika ikiziga cya rodirige bunyoni ngo i Bujumbura ariko inshuti na bagenzi ba rodirige bunyoni bo bahavuye bafata ingingo yo kumushingura bugorobye kugira ngo uwo mugambi mubi wa Nkuru nziza na bunyoni ntushoboke ni uko jenayide burigade rodirige bunyoni aruhuke mu itongo ry’abapfuye bapfuye ikampara mu gihugu cy'ubuganda inyuma y'uru rupfu umuryango wa rodirigie bunyoni wabandanije kubaho ucunzwe cyane na bamaneko ba generali arenga iwe mibunyoni naho generali arenga iwe mibunyoni yari igihangayangaye yari igihangayangaye gikomeye cyane mu nzego z'umutekano kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu hari impfu zitangaje ziza ziraba ziza ziraba mu muryango wiwe gitangaje kurusha n'ingene izo mfu zagizwe akamizwe n'ingoma nta namatohoza yigeze azikorwa ko ibiheza bikavyara ibihuha vyinshi ku mugoroba w'igenekerezo ya cumi na rimwe kigarama umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane isaha cumi na z'ibiri n'inusu z'umugoroba abantu batazwi bitwaje ibigwanisho barateye urugo rw'umubyeyi wa generale bunyoni mu kanyosha mu ushobora w’igisagara cya bujumbura umubyeyi yarakomeretse ahava aracikana ageze kwa muganga aha wigeze hatahura icu abo bantu barondera kugira baje gutera gutera akazi gutyo inyuma yaho nta matoro huzanyye yakozwe ngo abakoze ibara bamenyekane urwo rupfu rwaranatangaje benshi kubera ubundi uwo mutamakazi yahorana abapolisi bamucungera kuva icyo icyogiheho ibihuha bikaba ari byinshi cyane bijanye n'urwo rupfu ku mugoroba w'igenekerezo cumi na karindwi ruhuhuma umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi lydia nibogora, umukozi wishyirahamwe regide yari amaze imyaka ari umugenzi mpapfe w'urugo rwa janari bunyoni uyu yaragandaguye bunyamaswa ikiziga cyiwe gitabwa kanyosha aho bita kwasiwe batutsi lydia Nibogora yari amaze imyaka atonda iminsi yose ku mugoroba gusenga muhira kwa bunyoni rimwe na rimwe yajanwa ku kazi n'imodoka za bunyoni ku buryo benshi batabizi bamufata ngo bamushyikiwe a bunyoni ubushuti bwa bunyoni na aridiyanti bwari bukomeye cyane nk'uko kandi bwari budasanzwe hagati ya aridiyanti nibogora na ya senti bunyoni igandagurwa hariya aridiyanti nibogora ryabaye mu gihe hari haciye iminsi mikeya iridiyanti bogora avugwa ko hatacumbikana neza na sente bunyoni ngo hobe hari ibitameze neza ya senti yamwikeka ko aho lydia rero apfiriye umuryango wa bunyoni ntiwamuherekeje kandi ntiwitabye ikigandaro ahubwo ya senti yatelefonye umugabo w'umuhise amubwira ko atacu bitwaye zoronka uwundi mugore ku murango winyuruzwa ya lydia ni naho umufasane ya sente yari yatelefonye umugabo wiwe amubwira ko atamugoragira kubera yibereye kurenga ibigo n'abandi bagabo ako kanya yamwambika iryo bara niho nyine ridiyani bogora yari ahejeje kunyuzwa n'imodoka y'abantu bamusanze ku kazi bamujyanye nk'abagenzi ariko wacu atorwa ari ikiziga mu matoroza yakozwe namwe mu mashyirahamwe aharanira agati k'akazina muntu bakaba babona ko muryango wa bunyoni ufite ibintu bikomeye uzi kwigandagurwa rya ridiyani no ngaho nta matohoza yakurikiye nako kandi mu gitondo cy'ingerekezo ya mirongo irindwi n'indwe nyakangwa umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na rimwe umufasane shantari yatungimana mushiki wa generale bunyoni yaragandaguwe mu mucarambo mu buraruko bwa bujumbura n'umuntu yamucucagiye amasase mu gihe ariko yitegurira kujya ku mirimo mu bushyikirangange bw'intwari hagati mu gihugu aho yari umuyobozi ajejwe gutahukana impunzi Chantal hatunga imana yishwe mu gihe hari haciye iminsi mike cyane avuye kuramutsa umuryango usigwa na general de brigade rodirige bunyoni i Kampala mu buganda urupfu rw'iwe nawe rukaba rwarabaye akamizwe n'ingoma nk'izindi mpu zatangaje zabaye mu muryango wa bunyoni kandi ngo bikaba bitangaje n'ubundi kubyumvisha ingene mu gihugu haraswa amashyikirite y'umushyirangangira wa mbere bikaba bisanzwe cyane nk'izindi mpfu zose nta n'amatozanye n'izindi yakozwe ku bigandagurwa ryiwe bamwe bati abarwanira kurongora igihugu barwanira ikintu cyiza kubera baharanira guteza imbere igihugu no kugiha intwaro nziza kugira ibyiyumviro bidasa birasanzwe kandi abiyumvira ingene igihugu cyatwarwa barakwiye kubahirizwa bose ubu birababaje rero kubona politiki igera ku rugero rwo kwanganisha abavukanye abaryango ababanki n'abagenzi birababaje kubona utiyumvira kumwe n'uwutwara yitwa umwasi w'igihugu kugeraho umutegetsi mukuru we w'igihugu akamuhama bigeze iyo ngo none udakunda mwene wabo ntakunda abana ba mukuru we burya azoteba ashobore gukunda abarundi bose ngayo rero amarorerwabunyoni yakoze ayakoreye umuryango wiwe benshi rero bakaba banavuga ko n'ubundi gupfungwa uwo guherayo vyiwe byumvikana ngayo rero ari amakuru yari ko muri kano kanya ufiyunde sabusikurayibi cyangwa se niba utari wafiyunda ko kugira ngo utuje ucikanwa nayo dushyikiriza uzangize kandi ano makuru bagenzi aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwe niba ko biravugwa bigezwe ko mu gihugu cy'uburundi ni TV muhezagirwe